El zoológico de Joaquín. Joaquín, un niño travieso, un día se despertó con una idea genial. Hoy voy a ser inventor. Con algunos cachivaches y regalos de mi tía, armaré 10 animales que me hagan compañía. Trabajando en su taller, pasó noche y día enteros. Y al final, de tanto esfuerzo, pudimos ver los primeros. Un hipopótamo armó con un rayador de queso y aunque come todo el día, jamás aumenta de peso. Un plumero y dos ramitas forman este bicho feo. Y no es que esté despeinado, es que tiene poco aseo. El ratón Enrique llama desde un teléfono viejo, hace cuando se ríe y se oye desde lejos. Muy manso es este león que se llama Teodoro. En esta selva es el rey con su melena de oro. De verduras está hecho y nadie sabe quién es. Don Aguacate le llaman y son frágiles sus pies. Con reloj y una bocina se montó un despertador que canta por la mañana cual gallo madrugador. De una lámpara y dos ruedas nació el conejo Bartolo. Suele tener mal humor, por eso está siempre solo. El pájaro virulana es redondo y livianito, y cuando vuela de noche no se ve porque es negrito. De elefante tiene mucho, con su corneta por trompa. Suena fuerte cuando canta, ni te digo cuando ronca. Para armar esta jirafa trabajó y de qué manera. Para acabarla usó grúa, para peinarla escalera. Al terminar su trabajo quedó contento Joaquín. Diez amigos nuevos tiene habitando en su jardín.